So, Isaac Lung chu Lamka langa expert, i sopi Hmar te expert ho, jani a hung ho chu, HYA ho hung uvin. Tu jingkah hin amudoh tauvin. Ahin mudohna chu chomcha khat in, Hmar thong a khom poi na o, in seipeh u le kipa um inte. Ring diu in. Net an keina sak met lai. Vadung sira a khup jong in alo um ane. Oh. Chu chu, chunga bal vonga min lung ang in an son a. Jingkah a an hai homa lung an son ding. Oh, oh. Chu chu ken ka va fe a, ka va kei le ta ni. A harsa am? A harsa no. Lom um talu nangni HYA hi in hung a mo. Ni thum kan jong tan a kan mu no na mo. Mi nan kei no. Nangni lom. Khut in. Khut in kai doh mo. Khut in kai doh. Tuya kai ni lo. Lom um talu o. Vangsetna chungchang hi jong le kipa um tah in naopa Isaac Lung hi tu jingkah mudoh ahi tan. Lung-ol a um mama tan. Tua hi ZYO ho vaiseina a lung Lamka langa iti phat a lhung ding ham, ahilou le chilai iti program ding ham ti ho jong ahi na man le. UZO langa phat a hung themkhat. Tu, bang chi di ta tua, Doctor Po. Kei Vice President. Iti lo diu ta tua hi, iti tua hi sa hi haosa pu. Vaihan ang nei ding. Hoi ta, along damsa vaihan ang nei jou chiang a. Inpi kichi Moreh khopi a, HTC a kikhai khom i jen, inpi a kitup ding. Inpi ten vai ang ha ding u, kicha Lamka lama kitu ding. Oh. Kita chu program ti man na. Kita program. Okay. Lamka jong postmortem kibol thot ding, postmortem bol jou chu in kitup ding. Ahin mudoh ho chungchang kipa thu neo khat na sei. In ang mudoh te hi adia, HYA te, Pulet, achi de, ela CDF te, mo, Sanggam Hmar te. Tom ngai nang kalson Moreh khopi a tui lut siam teng. Jan a khat vei na pat kiboi a, tu jingkah la hi. Adia Hmar, Lamka lama, Churachandpur a Hmar te, HYA ten hi, ang mudoh hi. Lungdam hoi mama. Lunggim peh ding le, tuni vang chu lung-ol a um tai na, kipa um lom ta. Tuni hi, kipa nikho suah ta, dan a tung hi jong le, insung mi ten, kipa nau hi mi jouse tu seng lou, ka bat u. Ku jo, a ta ta ko din hi, ka kipa u hi chi nang la la sa diu ka ngen hi. Fine. Amasapen in, hichi bang dan a kana tung le lungkham lungjin na tunga Pathen in hing kithopi in, sotpi in aboipi u, i naopa u Isaac Silung hi Myanmar lui a kijong jong lungkham lungjing a mu jou lou dinga i um lai uva, hing musahtu i beh mangpa Pathen konga lungdam thu i gen masapen u ahi. Tua le tarik 15 ni a pat a hi, Isaac in hi vangset hoitah in Myanmar tui a keta chi thu akija in hi amasapen in Moreh Block ZYO in hi KKL te phone kibol in, tua le KSO te, MYC te theisah thei theina kitheisoh in, Myanmar lui lam kidel in, ani tah mama in Silung jonna akinei a. Tua jou chiang in hi ajing ni in Moreh khopi sunga hi HTC Hill Tribal Council te lamkaina toh, Silung jonna kijom tou jel a. Tua mi mun a hi tha le jung gim le tol khoh sa lou a hi, Silung holna hing kithopi, hing panpi, Moreh khopi sunga hi lamkai tuamtuam te, adia in lamkai Hill Tribal Council, Moreh lamkai te le, tua le former MDC chairman Pu Sesei Zou, tua le Pi Chinneiva, tua le, adia Sahei Haosapu, tua akho, atui kitna mun kho neite, Sahei Haosapu te loi hi panla na in ne ding ta ding te hing peng khia in, tua bana gim le tol khoh sa lou a hi, tuia Silung jonga mun tuamtuam a pat a hing kipan Burma lam hel len, Moreh lam hel le jong. Tua le, tua bana KKL, KSO, Hill Tribal Council, ZYO Moreh Block, le atuamtuam Moreh, Sahei Village a Sahei Youth te. Tua le, kho tengteng hi panla thei dan dan a kila in, nasatah a gim le tol khoh sa lou a, ana kijonna tunga, nabonpiun nakonga lungdam thu kahin gen ahi. Tua bana, hichi banga hi gim le tol khoh sa lou a, tha le jung a kisen lai in, Silung hi mu jou dinga gintat ahi non lou chiang in, Moreh Block ZYO te le insung mite kihoutona in, ZYO General Headquarter te hi phone kibol a, amau tungton in hi, Hmar Youth Association General Headquarter, tua le Hmar Youth Association a hi Joint Headquarter te lamkaina in hi tui CM expert diver te hingpui in amau avan nei equipment tuamtuam te toh hing kisa in jan in hi, emergency meeting call bol in hi ahing lengtou uva, Moreh mun a ahing tung uva, ajan jan in hi, jan tha chilou, jan khomial nung in hi, gate kikhah jou nung in hi, gate te hongsah in hi, i naopau Isaac sina mun hi, HYA te lamkai in hi, ZYO in kinungthoh uvin, amun hi jan noiya, menalu hi ki-en a, ngoi kidonna mun te hoi hei hoi se ei chi hi, HYA lamkai te toh va ki-en khom in, tua chin amaun jan tungton study bol in hi, Pathen jal in jing chiang kimu ding hi chi hi gintahna thu agen ban uva, tu jingkal in hi, jingkal matah mi teng tho masang in hi, ana mun ana tung un, ajonna ana kipan ngal uva. Pathen in amaute kithopi in, sot lou ajon nua un hi, Siluang hi Pathen in, HYA te khut a, ahing pekhe ta a, tunin Moreh pumpi le akimvel a, u le nao, gim le tol khohsa lou a, hing pei te nasepna hi, thonsah mai lou in, HYA te khut a hi, Siluang pekhe in um ta a, tuate jeh in hi, adia in, ZYO headquarter te le, HYA headquarter le joint headquarter te chunga kipa thu kagen a, Moreh Block ZYO min in hi kalungdam vang ut, Pathen in mailam hun a, genthei hahsa te le asi amang te jong khe ding in Pathen in namau hingpui tahen chi hi Moreh Block ZYO pat a hi deisah thu kagen na le kipa thu kagen na hi. Tua le amaute hi tunia hing pei le amu dan te u khat khat a hing gen ding in, ka chi le hi. Ma tong na. Ka hming chu Mampui Lalrinmawi. Saikot HYA branch kana kan hmuh dan hi vadung kama ama hi a lo inlang a. Chu chu lung, hnung tiang a bal vong a. Chunga vadung kama a lo inlang hnunga kan hmu na. Chu chu ama hi kan kei le ta. Chunga kan hmu le ni ka ruolpa in thil ding a nei leng thil sa sin. Kei ka hming chu Lallawmthang Purulte. Tuithaphai Joint Headquarter a Art and Culture phurlai mek ka ni a. Zani lai in thawka i unau ZYO haiin HYA Sai, Tuithaphai Joint Headquarter fielna nung siam sukpuitling thei dinga kan hung um hi lawm kan ti em em a. A bikin unau ZYO haiin inhnemna tak anga rul tha in mi man hi in chunga a thar a tharin lawmthu kan hril ni sin la. Ei beiseina angin ei unaupa chu vawizan in thim hnung khan ei hung tlung a. Miracle chu netin zar dan ha in kui reng tho a. Ei lungril chun vawisun hin zing bu fak hma hmu kha ei tum a nia. Pathianin ei ṭawngṭaina hai hlawhtlinna pek a ei hmu ta reng a. Miracle chu eng zawng ṭan dan a khan bar eng thlak a. Bladder nei tawl a, voi iman zet darkar khat chuong ding sireng thaw khan eng hmu ta naw khan. Ka lungril chun thlang tianga net kha tui ei tawk chang ta lei khan net a khan an tang ka ring tlat a. Ka lei khan bladder kha ei kai a riakbuk a mi khang la in la bladder in ka fe thlak thei ka ti a. Chulai chun bladder in in tawl suk dinga ka ti lai khan hi ka ruolpa Mampui Lalrinmawi hin kem ka hung din mi nghak ro ti a. Kan panin kan len suk khan ei net zarna kha kan tlung hma mitin ama hin a hung hmu masa ta a. U Lawm, saw va saw an no maw a hung ti a. Saw va saw an no maw ti chun a rim kha ken ka hung hriet masa ta a. A ni ngei hi tin en ko khawm a chuong chun ei unaupa ruong hi hnai tirek a inthuk taka ei zawng a ni zing lai khan, vakam a khup chen chauh a a lo um a ni ti kha, ka hung hril thei tawk sin la thang a ti e. Tuin, Tuithaphai Joint Headquarter a kan secretary in hril nuom a ni a le aman hun lang pe sawng lang thang a ti e. Toi ti zuk ṭawng ve zuk ka ta. Pathian zar vawng a ni ka ti nuom a. San chu zani khawm khan kan hung suk tawm in Saikot a ṭawngṭaina nan min thla dawk a kan hung a. Voituk ei zawng tawm khawm khan ṭawngṭaina ei nei a. A ruong ei hmu hnung khawm khan keini mipui in lo fe hnung khan HYA Moreh Branch hai le ZYA Headquarter thuoitu hai le keini Churachandpur HYA thuoitu hai kan lan mi ngir khawm a. Pathian kuoma lawmthu khawm kan hung hril a. Pathian in ropuina chang sin. HYA, ZYA, ZYO khom dam jing sin, a ropui tak chun Pathen in ropuina chang ro se. A rong in hmang ei hmu hi kan lom bek bek ani HYA Churachandpur hai chun ti chu ka zuk hril nom ro se, ka lom e. Toi ti tawpna taka kang hril nuam chu, ei unaupa thina lei hin, a bikin HYA le ZYO kara relation piangthar sin la ka nuam a. Ei unauna in sukzual sin la. Hmangaina, a tu khom nam dang e, chung kha a Hmar e, Zo e ti um bik lova. Calcutta sin ṭha thaw nundan mawi tlawmngaina, lungin rual taka, a tu tu khomin, a pasi tak khom i sin la, hausa tak chunga khom, in rual taka hma la tlang dingin, dihsakna kan hlan cheu ani, ka lawm e. Lawmum talu HYA o. Hiche jouse chu Pathen mina a kihethem soh kei in, imacha umlou ding ahi ti chu eiphondoh piuvin. Haosapu chunga kipa thu seiyuvin, Pathen in mabana akhosung avengsung damtheina hin pe hen lang. Hitobang thilsoh hi, hiche khosung vengsung gamkai sunga umda tahen ti jong hi iphongdoh nom uvin ahi. Pathen in khosung mite ho phattheiboh hen lang, umpi jing jeng hen ti chu iga seibe nom ahiuvin tin. Tuni pi jongle hiche lai khomun hi idalhah ding u ahitan. Ajo a isei ma bang uva chu, abana Inpi Hill Tribal Council Office a phat chomcha khat cha condolence program inei ding u. Hiche u teng a chun ache ding ho che pai ding u ahitan. Ipi le hiche lai khomun idalhah ding u toh kilhonin, hiche khosunga dinga phattheina, damtheina, ahilouva ahile hitobang khosunga tolthi aum jeh a, khosunga dinga ipi ham, mihem hina kichat tijat ho umlou ding le, Pathen umpina achan jing jeng thei ding uvin, Pastor Angam in taona eimanpeh uvin tin, chuchu hichea kona kitol phei ding u hitante. Tun Pastor pu phat kahin pe tan ahi. Nabonchauvin, ana kiging un lang keiman taona hin nei inge kati, tao ute. Hallelujah, ei lungset nauva kahin nau kadam nau. Ahing nalai, athi, thisa jongle, kachapau jeh a ni thum ni li hi kaboi uvin he Pa, hijongle tunia lungthim gil tah a tao loi kaum uvin, oging tah a tao loi kaum uvin, amuna ding hin tu jingkah neimusah uva, lungthim noma neikoi tah jeh uvin, namin kathangvah uvin ahi. Amen. U le nao tampi khat, chol le nanga panla te ho jeh in jong nakoma kipa thu kahin sei uvin ahi. Tuni hin haosapu a kona jong kipah le thanom tah a, dam tah a, lungmong tah a, lhadoh thei a kaum jeh un jong nakoma kipa thu kasei in ahi. Hiche kho hin mailama hitobang thilse toda hen lang, kipah le thanom tah in hinkho hin mang u hen lang, u le nao ahung kalsong ho jong dam u hen tin Nazareth Jesu min in kataopi in ahi. Amen. Hingjing ka Pathen, tunia hi Isaac ahin, anu apa, u le naote toh akholang agamlang hin jon ding ahitauvin, nangman lamkah tuikah ho a jenga jong nalhagao a hin puijin lang, boina thei hahsatna thei ho jouse nahin chomkhen a, damtah a nahin lhut din jong nakhut a kahin lan kit in ahi. Hung le veng HTC a kavaihomnau sang penpen a condolence te hin jang ding kahiuvin, nangin lungset tah a lamkai ho panna jal a tunia hi mu thei a um jeh in kalamkai teu chunga jong kipa thu kasei in ahi. Vai hinlo organization ho jouse jong nalhagao in nangman umpi in lang, ma puijin lang, chuteng le Hill Tribal Council te jong nalhagao a umpi in, panpi in tin nakoma kahin thumsah kit in ahi. Tunia kachapau neipeh uva, kipoh thei a kaum jeh uva kipa thu sei le, Lamka lang jon ding ho jouse jong lhamong tah a ana puilhung ding nakhut na lan in, Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Jan a tu hin a le jong, ho kona hi, tuni in, naopau chunga, thina manna chunga, ko a inte lam, ZYO Moreh Block hi, tuni in Moreh Block Organization a, ana kinei, Kuki Khanglai Lompi Moreh Block te khut ahi, i naopau Isaac Luang, Moreh a pat a hi Lamka Lanva a in lungtan a hi mopohna la a in un tat tut kit ding in hi KKL Moreh Block President pa khut a, kitna kanei na hi. Ka mudoh lou. Na lungnom dom tam? Lungnom sa ki. Anom, anom mai te. Lamka lang chan ka jui diam? Saheivang khua a pat a Isaac Lungdamsa hi HTC a kipolut ding cheu teng le, Lamka langa apoh phei diu ahitai. Ana dam tauvin o. Oh. Om den e. Pei tao le. Pa tao. Tuni kho hi Thursday, achilhah a pat a kicover ahin. Tuni ani lina, ani thum ding a kimu pon, ni lina jingkah a HYA ho Lamka lang a pat a hung hon. Kihol doh piu hin. Tua hi HTC a chomkhat a puhpa diu chu ting le, a in lum del a Lamka lang jona che ding tauvin. Hiche channel a ana follow chule, hiche update ana kibol jing ho, tuni kho a lungdamsa kimu ta hi, na kipah lheh diu ka gingcha in, kei jong ka kipah lheh in. Mission khat akichai tabang in aum in, ipi hile, anu le apa jong alungdamsa mun lungnom dom tan tin, chule a inkote jouse lunghempina toh, ngailutna thuthot inei uvin ahi. This is USB Mite channel, live from Sahei village. Bye.